Nagkaigwanin siya sa maihapot kan Bicol Net TV kay Congressman Alfredo Garben Jr. kan Ako Bicol Party List an haloy nang kahaputan kan mga albayano na kunata mas mahal ang singil kan kuryente digdi sa Albay samantalang iyaon digdi sa probinsya makukuha ang source kan elektrisidad. Uya ang naging kasimbagan kang kongresista. There are three components kang pagsiservisyo sa kuryente. We have generation, transmission, and then generation, transmission, and then distribution. Okay. Igwang generation cost, piraso presyo kang kuryente. Igwang transmission cost, transco. Yan. So mga darakulao na transmission na yan, may charge yan. Igwang distribution cost. Yaw na duman solitalyado kang distribution cost. So, digdi hali sa tuya ang kuryente, igwa ki royalty yan na pinagbabayad sa probinsya. Baka gusto sabihin na hali sa tuya sa kuryente, barato na. Dahil may royalty yan na pinagbabayad. Alagad sa kuryente, pinag-produce digdi. I-transmit, pasiring duman sa Luzon grid, as in di-distribute sa Luzon area. And therefore, they have so many charges. As I have said, bako man ako eksperto sa bagay na yan, alagad, bako man siya nasupos kang generation, digdi sa tuya, you have also to take into consideration so transmission cost and then so distribution cost ng mga utilities na yan. Tangani nang masolusyonan ang problemang padagos na kinahahampang kan mga albayano sa halanggaw na singil sa kuryente digdi sa probinsya, kay puon subuot ang pagkrear nin Bicol Grid na sa ngunyan harayo o malabo na mangyari. Mientras tanto, harayo uman sa katotohanan ng Bicol Grid, alagad nangapodan ang kongresista na bawasan na sa naman ang grid o itong pagdagahaman asin dapat na magtaramangan ang lambang saro sa parte kan APEC, kan mga konsumidores, magin kan mga ilihidong opisyal kan probinsya ni Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasuko kang Bicolano Worldwide.